Too Cool. And Cool Face. Oh, introducing the new bleaching cream. New bleaching cream. Oh, mek yuh brown same day. Tell dem about the Cool Face. Yuh done know seh new bleaching cream, use it one time, white like get brown same time, same time. Use it two time, browner than him. Oh, tell dem again. Kartel brown and deal right now. Kartel brown and new bleaching. Take it in, take it in. Yuh done know. On the market, it come out down July 4th, November the 4th. Run pon the corner, down pon the block, it a sell, run pon the ends. Oh, rascal. Show dem here, rub it up, rub it up, rub it up. Same time brown. I feel the brownness a come on, yuh know. Dog, same time brownness, dog. Bum, bum. Yo, that is brown man brown. A white man white now, yuh know. Some boy slavery days now. Tell dem again. Done know, oh. Introduce yourself. Yo, blood clot, late week for the people. When people know that. No. Good. Beat the black. Beat to the black. Yo. Get up on the market, tell him round the corner, round the park, down on the ends, down on the long, get it, DK, Farm Life Out. Farm Life. And if yuh go a Brooklyn and see it nowhere else, a fake brand that. Come for the original one from DK. Too Cool out. Out.